Чӗмсӗр чикӗ ҫӗклекенсене халалланӑ астӑвӑм комплексне уҫма Мускаври паллӑ мар салтак вилтӑпринчен ӗмӗр сӳнми ҫулӑмӗн пайне илсе килчӗҫ. Сӑваплӑ ҫулӑма Чӑваш Ене тимӗр утсемпе ҫитерчӗҫ. Авточупӑвӑн маршручӗ ӗҫ мухтавӗн хулисем витӗр выртрӗ. Астӑвӑм комплексне утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче уҫма палӑртни ахаль мар. Шӑп ҫак кун 1941 ҫулта пӗрремӗш хут веҫех ҫӗнтерӳшӗн, веҫех фронтшӑн чӗнӳ янӑрарӗ. Ҫакна шута илсе утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Раҫҫейре тыл ӗҫченӗсен кунне ҫирӗплетӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн пуҫарӑвне Раҫҫей Федераци Канашӗн председателӗ Валентина Матвиенко та ырларӗ. 380 ҫухрӑм чикӗсене виҫӗ уйӑхра ҫӗкленӗ. Шартлама сивӗре, выҫӑллӑ-тутӑллӑ, ӗҫ хатӗрӗсем ҫитменнине пӑхмасӑр хӗрарӑмсем, ҫул ҫитмен ачасем окопсем чавнӑ. Тылра та ҫӗнтерӗве туптанӑ. Мемориал ҫак паттӑрлӑха ӗмӗрех асра хӑварӗ. Мускав, Чулхула, Дзержинск, Шупашкар. Ӗмӗр сӳнми ҫулӑмӑн маршручӗ кӗске мар. Вӑл ӗҫ мухтавӗ ята тивӗҫнӗ хуласем витӗр выртать. Чулхулана ҫулӑма тимӗр утсенчен йӗркеленӗ колоннӑпа илсе ҫитереҫҫӗ. Ҫул ҫинче сӳнсе ан лартӑр тесе ӑна ятарлӑ лампӑпа илсе килеҫҫӗ. Каҫ кӳлӗм автоколонна Мускавран Чулхулана ҫитрӗ. Ҫулӑма вырӑнти Кремльте кӗтсе илчӗҫ. Чулхулари Красное Сормово заводра пӗрремӗш танк тухнӑ. ГАЗ-А машинасем те сывлӑш евӗр кирлӗ пулнӑ. Халӑхра вӗсене полуторка тенӗ. Пӗр тонна йывӑрӑш турттарма пултарнӑшӑн. Эпир Дзержинск хулине ҫитрӗмӗр. Ман хыҫра паттӑрсен аллейи. Дзержинск хули те ҫӗнтерӗве тылра туптанӑ. Сӑмахран, 1941 ҫулта Яков Свердлов ячӗллӗ завод ҫӗршыври сирпӗтекен хатӗрсен ҫуррине кӑларнӑ. Дзержинск хули сумлӑ ята Шупашкарпа пӗрлех иртнӗ ҫулта тивӗҫрӗ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче кунта сахал мар завод ӗҫленӗ. Тылра тӑрӑшнисене сума сӑвасси тӗп вырӑнта. Палӑк умне чечексем хурса ҫӗнтерӗве туптакансене асӑнчӗҫ. Ӗмӗр сӳнми ҫулӑмӑн пайӗ чӑваш ҫӗрӗ ҫине ҫитрӗ. Ӗҫ мухтавӗн хули ята тивӗҫнӗ Шупашкар ҫулӑма кӗтсе илме хатӗр. Тӗлпулу Мухтав стелли умӗнче иртӗ. Мухтав стелли умӗнче халӑх йышлӑ пухӑнчӗ. Ҫумӑр ҫуни те чӑрмав кӳмерӗ. Сӑваплӑ ҫулӑмӑн пайӗ Чӑваш Енре ӗмӗрлӗхех юлӗ. Вӑл тылри ӗҫ паттӑрсене сума сунине асра тытнине пӗлтерет. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Емельянов.